Hi guys, welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and share. Okay, untuk dihybrid sikit sebab saya nak pergi kerja. Okay, bila kata die, apa maksud? Dua. Apa maksud dua? Maksudnya ada dua jin. Contoh, jin first adalah ketinggian. So, betul tinggi ni. Second adalah color. So, kita ada dua jin. Dan setiap jin, Mendel kata-kata apa tadi? Ada dua allele. So, ketinggian, kita ada T besar. This one for tall and this is dominant allele. For ketinggian, we also have T kecil. This is for dwarf and this is recessive allele. For second gene, which is color, we have two allele also. We have R besar. This one is for red. And then we have R kecil, this one is for white. Let's see. Okay. So this dihybrid also have three cross. Sebenarnya bukan three cross, ada banyak jenis, banyak cross lagi. Tapi kita ambil yang tiga yang kita belajar tadi. Okay, kalau saya kata first construct through breeding. Ataupun saya kata construct pure breed. Dapat tak kamu mencari parentnya siapa? Dapat tak cari parent dia siapa? Bila kata dihybrid, dia melibatkan dua jin. So kita tengok jin yang pertama. Jin pertama adalah ketinggian. So bila kata pure breed, dah kata tadi pure breed adalah homozygote dominant kali dengan homozygote recessive. So homozygote dominant untuk tall adalah T besar, T besar. Homozygote dominant untuk color adalah R besar, R besar. Kahwin dengan siapa? Homozygote recessive untuk kedua-dua jin juga. So, homozygote recessive untuk ketinggian is T kecil, T kecil. Cross dengan homozygote recessive for color, which is R kecil, R kecil. So, this is the parent. And then the gamete. How about the gamete? Remember, law of segregation. Allele dia akan berpecah sewaktu gamete formation. Jadi dalam kes yang pertama, parent pertama ni, untuk ketinggian dia ada satu jenis allele sahaja, iaitu allele T besar. Dan kita tengok dia punya second gene, color, ada berapa jenis allele? Satu jenis sahaja. Jadi tulis sajalah. Begini. Kenapa? Gamete akan bawa satu allele ketinggian dan satu allele untuk color. Untuk second parent pula, apa gametnya? Ketinggian ada berapa jenis gamet sini? Ketinggian ada berapa jenis allele? Satu allele je kan? So tulis saja kecil. Dan untuk color ada berapa jenis? Satu. Maka dengan itu, apa yang berlaku seterusnya? Fertilization. Untuk dapatkan siapa? Untuk dapatkan F1. So apa dia punya genotype? T besar, Yes, mesti gabungkan kembali. Bila kata macam tu, apa dia punya F1 phenotype? Tall. Dan pada masa yang sama, white ke dia? Red. Salah sini. Red. Sebab apa? Adanya dominant allele. Dah cakap tadi kan kat atas? Okay. Kot tak nampak. Okay, cerita kat atas ni, red ni yang dominan. Maka dengan itu, kalau dia suruh buat phenotypic ratio, apa kamu nak tulis? Maksudnya, all tall dengan red. All is tall dengan red. Dia dapat? Boleh. Okay, sekarang ni, kalau saya kata pula, construct genetic diagram that show test cross.
Apa yang terlintas kat kepala kamu? Soalan 2. Heterozygote cross dengan homozygote Okay, recessive. next. Genetic diagram. Saya kata tadi, test cross. Test cross. Saya dah bagi tahu using heterozygous for both gene. Bila kata test cross, lepas tu saya dah kata dah using heterozygous for both gene. Ini maksudnya, ini menggambarkan untuk first parent saja. Sebab second parent tu kita dah tahu dah, sini mesti kali dengan siapa? Homozygote recessive. So homozygote recessive siapa? T kecil, T kecil, R kecil, R kecil. Kahwin dengan siapa? Heterozygous for both gene. So, siapa? T besar, T kecil, R besar, R kecil. Pandai. T besar, T kecil, R besar, R kecil. Which is ini pun sama macam F1 tadi. Dan cuba carikan saya gamet. Agak-agak gamet kita macam mana ni? Tengok. T besar, T besar, T kecil. R besar, R kecil. Betul tak? Jadi untuk Betul. gamet, boleh tak T besar dengan R besar? Boleh. Boleh. Boleh tak T besar dengan R kecil? Boleh. Boleh. Boleh tak T kecil dengan R besar? Boleh. Sebab ini semuanya melibatkan law of independent assortment. Pelbagai benda boleh jadi. Semuanya berdasarkan susunan. So inilah possibility-nya. Boleh tak T besar dengan R kecil? Boleh. Boleh. First parent ada berapa gamet? Ada 4 gamet, rupanya dia boleh bawa turun. 4 jenis gamet. Second parent ada berapa jenis gamet agak-agak kamu? 1 je. Satu saja. Kecil dan R kecil. Now, try to construct apa rupa dia untuk F1. Untuk F1 pula. Ini kita boleh consider sebagai F1. So, ini kamu boleh juga tulis sebagai F2. Okay. F2 genotype. Apa dia? T besar, T kecil, R besar, R kecil. T kecil, T kecil, R kecil, R kecil. T kecil, T kecil, R besar, R kecil. T kecil, T besar, T kecil, R kecil, R kecil. Okay. Yang lain tu dapat tak? Betul dah kamu sebut tu? Kita dapat siapa? Ini cross dengan sini. Dapatlah T besar, T kecil, R besar, R kecil. Ini pula cross dengan sini. Dapatlah T kecil, R kecil, R kecil. Ini cross dengan sini. Dapatlah T kecil, R besar, R kecil. Apa hal yang ni T besar? Silap pula dah. Ini sebenarnya T besar lah. Okay, T besar. Okay. Betul, R kecil, R kecil. Okay. And then, ini adalah T kecil, R kecil, R kecil. Okay. Ini saya yang tersalah ni kat sini. Okay, now. Itu adalah genotype. Then, apa dia punya phenotype? Ini apa? Tall. Red. Ini siapa? Short. Short ke T besar, T kecil? Dwarf. Tall, white. Ini? Dwarf, red. Red. Ni? Dwarf, white. Jadi kalau dia minta F2, phenotypic. Ya Allah. Ratio. Berapa? 1. Satu. Semua kita akan dapat 1, 1, 1, 1. Okey. Alamak. Okay. So ini adalah dihybrid test cross. Dihybrid test cross.
Ini yang kamu akan dapat. The phenotypic ratio is 1, 1, 1, 1. Draw genetic diagram. Allah kesian kamu. Okay. F1 cross dengan F1. So maksudnya ini menggambarkan self cross. Apa jadi? So parentnya F1. F1 tadi kita dapat daripada pure breed, which is T besar, T kecil, R besar, R kecil. Cross dengan siapa? Same generation. So the same genotype. T besar, T kecil, R besar, R kecil. Parent and then the gamete. After you get the gamete, then F2 genotype. Why F2? Sebab since kita guna kat sini F1. Okay, and then we have F2 phenotype. Tak ke menangis kamu nak buat? Menangis tak? Pakai table ke meja? Untuk buat dihybrid self cross, kamu kena buat Punnett square. Tunjukkan dia F2 genotype dan F2 phenotype melalui Punnett square. Macam mana Punnett square? Dah belajar dah kat sekolah sebenarnya. Kita kena buat table 5 kali 5. Cukup pula. Okey, Per 5 kali 5 tu, sini kamu tulis gamete. Gamete first parent. Kita ada T besar, R besar, T besar, R kecil, T kecil, R besar, T kecil, R kecil. Gamete second parent. T besar, R besar, T besar, R kecil, T kecil, R besar, T kecil, R kecil. And then apa dalam ni? Kamu kena tulis genotype dan phenotype. For example, the first box. When the gamete T besar R besar fuse with gamete T besar R besar, so dia akan dapat T besar R besar R besar. T besar R besar R besar means tall, red. So ada genotype dan ada phenotype terus. So phenotypic ratio kita akan dapat sebenarnya kat sini kita akan dapat 4 jenis Kita akan dapat tall, red. Kita dapat tall, white. Kita dapat dwarf, red. Dan last sekali adalah dwarf, white. Okay. Siapa yang dah siap, kamu kira tall red ada berapa dari kotak ni? Kotak ni ada 16. Berapa yang kamu dapat? Tall red. 10. 9. Kira siapa yang tak dapat 9 tu, check kat mana kamu salah. And then kita dapat tall white. Berapa kalau kamu kira-kira kat sini? 3. Betul. Dwarf red berapa? 3. Dan dwarf white berapa? 1. Kita akan dapat 9, 3, 3, 1. 9, 3, 3, 1.